Ai, capek nian balik kuliah hari ni. Mano hari panas pulo. Lemak minum yang seger-seger ini caknyo. Aduh, balik kuliah panasnyo, oi dah. Minum es dulu ni caknyo, lemak nian hari panas mak ini. Cek, beli es, Cek. Beng Beng samo mi gorengnyo satu. Yo. Ngejek yo. Ayo. Makasih, Bu, yo. Alhamdulillah, kenyang nian makan. Es pulo. Bayar dulu lah. Mano dompet aku, eh? La haula wala. Bu, mau bayar. Ini sekalian samo yang di belakang. Nih, hilang ini. Kasih ya, Bu. Ya Allah, ado 2000. Nah, cak mano bayar ini? Nah, dah ado 2000 nih. Bu. Oh, iya. Jadi cak ini, Bu. Aku ni lupo ketinggalan dompet aku tadi di kelas, kan ado 2000 tinggal, Bu. Iya. Maaf, tadi sudah dibayar, Adek. Oh, sudah dibayar, eh? Tadi. Sama siapa? Ada yang di situ tadi. Oh, sudah dibayar. Oh, iya, iya. Makasih, Bu, ya. Iya. Oh, udah dibayar, eh. Kak, Kak, Kak. Kamu ya yang bayari makan aku tadi ya? Iya. Kak, minta maaf sebelumnya, Kak, eh. Aku tu nak mayar tadi tu. Dompet aku tinggalan di kelas, caknyo. Aku kan baru balik kuliah. Tadi kacar-kacar bae nak ke beli makan kan. Jadi aku ni ado duit 2000 inilah, Kak, untuk bayar dari kamu tadi. Oh iya, dak usah lah, dak apa-apa. Mending duit 2000 itu dikasih dengan pihak yang membutuhkan. Oh, ya sudah kalau cak itu, Kak, aku kasih ke yang lebih membutuhkan bae. Oke. Makasih sebelumnya, Kak, eh. Oke. Ah, balik dulu lah. Bos, pemuda ini yang mak motor tadi. Beda wong. Oh, maling ni. Maling kalu, eh. No. Pakai jerah. Hei, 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 hei. Kau maling, eh? Agek dulu. Maling apo? Ini bukti, kau mak tas tadi dari motor itu tadi. Idak, idak maling aku. Terus ini? Nah, tas ini nah. Aku jingok nian kau ngambek di motor tadi. Apa yang kalian pun? Ini nah, tas kau bukan? Dia tadi ngambek di motor kau tadi tu. Oh, jadi cak ini. Heeh. Nah, sebelumnya minta maaf kami ni, eh. Heeh. Nah, dia ni sebenarnya kawan aku, Ajis namanya. Oh, kawan kau. Iyo, tadi tu aku lagi ada gawe. Jis, Jis. Iya. Boleh minta tolong dak? Apa? Soalnya aku lagi ada gawe. Ngapa? Ini apa, ambek ke barang aku di gantungan motor. Boleh minta tolong dak? Dak apa. Oke. Boleh? Iya. Tolong nian. Iya. Jadi sibuk nian, jadi minta tolong dengan Ajis ini. Oh, minta tolong ambek ke. Iyo. Iya, kira aku nak ngambek motor ini kau, tas kau tadi tu. Jadi minta maaf nian, eh. Iya, iya, salah paham berarti aku ni. Iya. Minta maaf, eh. Minta maaf, ya. Iya. Duluan, eh. Iya. Ta'arraf ilallah fi rakha'i. Ingatlah kepada Allah dalam Woi, caknyo Ajis itu ya. Oi Ajis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Lagi apa di sini? Biaso nunggu motor bae, biar ilang. Pasti belum sholat ya? Iyo, belum sholat ini. Nah, aku bawa udah peci nih. Ayo, kito sholat. Mano? Ado peci? Pe, pe. Iyo, pe, kito sholat, pe. Sholat, sholat, sholat. Makasih. Au. Yo. Aku nemu dompet kau tadi di kelas. Serius? Serius. Lah. Dompet siapo ini? Woi, dompet. Oh, dompet Adit ini. Ngapolah budak ini? Tinggalke dompetnyo. Dio lah aku balik. Mano? Nyampak di kelas. Oh iyo, astagfirullahalazim. Kiro ilang tadi sudah. Ya, alhamdulillah. Makasih banyak. Sama-sama. Aman ya isinyo? Aman, aman. Aman, aman, aman. Ay, aman, aman. Oh, minta maaf, Kak, sebelumnya aku nak, gak usah ketawa. Kak, minta maaf sebelumnya, Kak, eh. Kami tu nak mayar, Kak. Dompet, Kak. Eh, nggak usah. Mending nggak usah. Itu. Oke, ulang, ulang, ulang. Kak, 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 bejalan, toeng. Sudah. Ngomong. Belarian kejeng. Oh iya, apa? Apa yang Tidak, Kar. Ina, tas kau tadi. Kar, dia ngomong. Apa? Jadi, oh, ini idak, Kar. Idak, Kar, berarti lah kena. Sini kenal tu. Oh iya, ya. Dari sini. Ulang, ulang.